Muy bien, ahora voy a proceder a realizarle una inspección. Muy bien. ¿Me permite sus manos, por favor? Ok. Sí, se mira un poquito morada, sí hay poquitos datos de hipoxia. Los labios también un poquito morados, cianóticos. Su tórax se ve normal. Muy bien. Muy bien, ahora voy a realizar lo que es la toma de su presión arterial, de su saturación de oxígeno y su frecuencia cardíaca para ver que todo se encuentre normal. Primero va a ser en reposo y posteriormente vamos a realizar unas pruebas. Okay. ¿Me permite su brazo, por favor? Si puede, por favor, estirar su brazo. Gracias. Voy a apretar poquito, una disculpa. Muy bien, se encuentra normal, ¿eh? Muy bien. ¿Me permite su dedo, por favor? Muy bien, la saturación de oxígeno sí me sale que está un poquito baja, tiene 89 de saturación de oxígeno. Pues es por lo mismo que no está oxigenando bien, por la dificultad para respirar. ¿Es muy malo eso entonces? Pues poquito, pero aquí le vamos a enseñar algunas técnicas para que mejore esto, que tenga menos dificultad para respirar. Okay. Y pues la frecuencia cardíaca está en 105, todavía un poquito elevada, pero está normal. Okay. Muy bien, ahora vamos a realizar una prueba. Normalmente aquí evaluaríamos su esfuerzo mediante lo que son sentadillas, lagartijas y abdominales, pero pues no lo creo pertinente por el grado de disnea que presenta. Entonces vamos a realizar lo que es una prueba de caminata de 6 minutos con la escala de Borg, que es para determinar su esfuerzo. Le voy a pedir que camine durante 6 minutos. Y pues si presenta alguna molestia me dice muy bien. La voy a acompañar. Sí, sí, sí. Del 1 al 10, ¿cuánto esfuerzo siente que realizó? Puede asignar con usted 10 muy máximo. Voy a checarle sus signos. Le voy a apretar un poquito, disculpa. Muy bien. Voy a checar lo que es su saturación de oxígeno y la frecuencia cardíaca. Muy bien, aquí como dato importante, pues lo que observamos es que su saturación bajó de 89 a 83, por lo mismo de la disnea que presenta. Y pues presenta un poquito de taquicardia, pero se va a estabilizar en un rato.
Muy bien, ahora voy a realizar lo que es la palpación. Voy a colocar mis manos en lo que es su tórax para ver el patrón respiratorio que presenta y pues el tipo de tórax, ¿ok? Muy bien. Tome aire profundo y suelte y lo respire normal. Ok. Se observa mayormente un patrón diafragmático y pues su tórax es normal. Okay. Voy a realizar lo que es la auscultación ya para finalizar con lo que es la evaluación. Le voy a pedir que por favor se voltee. Voy a tocar. Tome aire. Tome aire, suelte. Muy bien. Tome aire. Muy bien. Tome aire. Tome aire. Suelte. Tome aire. Suelte. Tome aire. Suelte. Tome aire. Ahora por la cara anterior. Voltea hacia acá, por favor. Ok. Tome aire. Tome aire. Suéltelo. Muy bien. Tome aire. Tome aire. Suéltelo. Muy bien. Tome aire. Tome aire. Muy bien. Tome aire. Tome aire. Listo. Nada más se escuchó un poco de sibilancias en lo que es su lóbulo medio. Ok.